Añár Vision-e pec gorér motivational program, aiyó nizor báf bodoli félai, Añár Vision-or fúañti. Tuñí kinílla báfi soó, tuñí ekkán kélar moidanot kirketor mec ór, tuñí héçe beting gorór. Yián zindigir kéla, kirketor no. Kirket loi mutaallik. Añí tuáñrare ekkán misal didde, lekin yián ekkán zindigir kéla. Tuñí héçe beting gorór, tuáñr fisé honó wiket nái, honó wiket kipar nái, ar honó kéloiyaiyó nái. Tuáñr muntin zindigi. Ek mikká tuñí, ek mikká zindigi. Zindigi zibáye uggúa bade uggúa bol félat asé. Bol aiyér, uggúa bol aiccé, tuñí bolla gúmaiyó, bol niyoli giyói, fisé giyói. Yá tuñí ki goríba? Kéla ibá endilla de, añí tuáñre foóila hoiyí, zeçé honó wiket nái, honó wiket kipar nái, ar honó kéloiyaiyó nái. Yáni tuñí sailé yó zindigir kéla yiánot aut ói nofaríba, otún fán zetún fán tuñí moidan cúri nodogói. Duniyar honó takote tuáñre hárái nofaríbo zodi tuñí moidanot mozbutir sáte tíai táko. Zindigir muthá ekkán ham, uggúa bade uggúa bol félat tákibo. Bol ki? Mouka ókkol. Kessú cóñço mouka, ar kessú dhoóñr mouka. Ze moukaré tuñí dhoóñr buzór híyan cóñço, ar ze moukaré tuñí cóñço buzór híyan bazu zagat dhoóñr ói zagói. Tóu tuáñttún ki gorá foribó de? Moidanot mozbutir sáte tíai táka foribó de. Uggúa bol niyoli giyói. Honó forwa nái. Cót lagi zaito bóli beci gom óito, kamiyabi faita. No lage, honó forwa nái. Aró mouka asé. Ar uggúa bol aiyér. Só, kélo, nizor diyan kélar ikká rakó, laifor ikká rakó. Ar uggúa mouka aiyér. Tuñí arek motto bolla gúmaiyó. Bol arek motto niyoli giyói. Dusra mouka aiyó giyói. Duniyar nozorot tuñí fél ór, lekin tuñí mozbutir sáte tíai táikko. Tuñí buzí félaiyó zindigir kélaré. Tuñí buzí félaiyó de ki uggúa moukar mazé fél óile fura zindigir mazé fél noó. Uggúa moukar end, laifor end noó bái. Laifor mazé bout wakiya ókkol, házaro mouka ókkol aró aiyón asé. Aró uggúa uggúa gorí bol aiyér. Tisra bol aiccé, bolla gúmaiyó, arek motto bol niyoli giyói, no lage. Ar uggúa bol aiccé, bolla gúmaiyó, fítino niyoli giyói. Ar uggúa bol aiccé, tuñí age bóri gúmai diyó, cókka mari diyó. Uggúa bolot niyoli giyói de fañsúa bolor kimot fura ói giyói. Fura zindigi bodli zagói hé kamiyabi yián loi. Ar hédin baade, ar hédin baade, ar hédin baade.